2, 3. Пухмач тулли медальпе таврӑннӑ ачасем эрнере 6 кун 3-шер сехет ырмасӑр тар тӑкаҫҫӗ спортзалта. «Аэросочи» ятпа ирттернӗ тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва кайма тивӗҫнисенчен гимнастикӑра чи сахалли 4, чи нумаййи 8 ҫул. Оксана Дьячук тренер вӗренекенӗсем пӗчченшерӗн, мӑшӑрӑн, виҫшерӗн тата ушкӑнпа ӑмӑртнӑ. Йывӑр хусканусене те кӗвӗ еккипе килӗшӳллӗн юлташсемпе пӗр харӑс сӑн-питрен кулла ӳкермесӗр тумалла. Ҫакна асран кӑларман чӑваш спортсменӗсем Раҫҫейри 15 тӑрӑхпа 4 ют ҫӗршыв ачисене хыҫа хӑварса мала тухнӑ. 400 яхӑн хутшӑнакан пуҫтарнӑ Сочири ӑмӑртуран Дарья Кокшина хӑй тӗллӗн ташласа 3-мӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Я начинаю смотреть выступления. Эп яланах тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсен ячӗсене асра тытатӑп. Вӗсенчен тӗслӗх илетӗп. Алексей Германов, Дарья Тихонова, Илья Остапенко, Семен Романов. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ӑмӑртӑва Раҫҫей чемпионачӗпе харӑс ирттернӗ. Тӗнче шайӗнче палӑраймасан та ҫӗршыв тупӑшӑвӗнче Ксения Илюхинӑпа Артем Алексеев 1 минут та 18 секундра ылтӑн шӑратма пултарнӑ.